Умметдин алимрин арада гьар жуьре фикирар хьун, хилаф хьун ва адан себебар ва чна вучна кӀанзава. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Аллагь Тааладиз гьамд хьуй чаз, Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم ракъурна ва чун гьадан умметдикай авунвай. Аллагьдивай за тӀалабзава чун диндал, тавгьиддал мягькемарун, эхир нефесда кьван. Мугьаммад пайгъамбардин девирда, عليه الصلاة والسلام, асгьабрин арада са суал хьайила, гьасят пайгъамбардин патав физвай тир, عليه الصلاة والسلام, ва адани жаваб гана гьял жезвай тир. Месела, Аллагь سبحانه وتعالىди Аль-Маида сурадин 4 лагьай аятда лагьайвал: يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات. Я Мугьаммад, абуру вавай хабар кьазва чпиз вуч гьалал я лагьана, лагь абуруз, гьар са пак михьи затӀар вири гьалал я. Яни пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, суалриз жавабар гузвай тир, чир тахьайлани Аллагь Тааладин Къуръандин аятдал ва яки Жабраил малаик ракъурна гьадаз илим гузвай тир. Ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, Мугьаммад пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, гьар са шейиникай хабар ганва чаз дуьнья ва ахиратда герек тир. Ва са хийирни тунвай туш чаз хабар гун тавур, ва са шийирни тунвай туш чаз адакай хабар гун тавур, яргъал хьухь лагьана. Асгьабри лугьудай тир, пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, чаз гьар са шей чирнава, цававай къушракайни, гьатта кӀвачин рекьиз фейилани гьикӀ михьивал ийидатӀа. صلى الله عليه وسلم. 11 лагьай йисуз гьижрадал, гьикӀ гьадалай вилик галай вичин стхаяр тир пайгъамбарар дуьньядилай фенатӀа, Мугьаммад пайгъамбарни, صلى الله عليه وسلم, дуьньядилай фена. Ахпа адалай кьулухъ асгьабияр дуьньядиз дин, илим чириз чкӀана. Ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, асгьабияр, асгьабрин гуьгъуьнилай атай табиинар, яни гьабурувай тарс къачунвай, гьабурулай кьулухъ атайбур, имамар, Абу Гьанифа, Малик, Шафии, Агьмад, رحمهم الله, ва гьабурулай кьулухъ атай алимар ва къенин къал къведалди, ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, вири абур диндин асулдал са гафунал алайди я, акъида сад я. ГьикӀ Адам пайгъамбардилай Мугьаммад пайгъамбардал кьван, صلوات الله وسلامه عليهم, гьикӀ тавгьиддикай, яни тек са Аллагь Тааладиз ибадат авун, тек са Аллагь Тааладиз дуьа авун, тек са гьадаз къурбандар гъун, тек са гьадаз сажда авун, асгьабийрини ва гьабурулай кьулухъ атанвай табиинри ва гьабурулай кьулухъ атанвай алимри гьа гьакӀа пак михьи диндиз эвернавайди я. Ва гьакӀани ибадатрал атайла, вирида сад хьиз лагьанвайди я, вад капӀ вад вахтунда авун фарз я, закат гун, Рамазан сив хуьн, гьаж авун ва амай ибадатар ва фарзарни. Дин хуьн патал атанвай къайдаяр, акьул хуьн патал атанвай къайдаяр, мал-девлет хуьнин къайдаяр, беден, чанар хуьнин къайдаяр ва гьакӀани намус, гъейрат хуьнин къайдаяр. Вири ибурал алимар сад я, гьамд хьуй Аллагь Тааладиз. Ва абурун дин там я чав агакьнава къенин юкъузни. Аллагь Тааладин калам тир Къуръан са гьарфни дегиш туш. Аллагь Таалади Къуръанда хиве кьунва, ам са гьарфни дегиш тахьана хуьда лагьана. Ва им Аллагь Тааладин дегиш тежезвай гаф я къияматдин йикъал къведалди. Ни са аят, са гаф Къуръандай дегиш хьанва лугьузватӀа, ам диндай акъатзавайди я. Ва гьакӀани гьадисар, Сагьигь Бухари, Сагьигь Муслим, Сунан Абу Давуд, Сунан Насаи, Сунан Тирмизи, Сунан Ибн Мажа, Муватта имам Малик, Муснад имам Агьмад ва амай гьадисрин кӀватӀалар, гьамд хьуй Аллагь Тааладиз. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди гьикӀ раханватӀа, гьа гьакӀа агакьарнавайди чав. Аллагь абурулай виридалай рази хьурай. Ахпа Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام дуьньядилай фейила кьулухъ, асгьабияр дуьньядиз чкӀанвай тир дин чириз ва бязи себебар аваз диндин гъвечӀи месэлайрал, жизви шейэрал гьар жуьре фикирар хьанва ва абурузни себебар ава, бязи себебар чна кӀелда. Сад лагьай себеб. Гьадис агакь тавун мумкин я. Хабар авачиз маса фикирда хьун мумкин я алим. Месела, Сагьигь Бухарида Умар ибн Хаттаб رضي الله عنه, أمير المؤمنين тир, Шамдиз фидай рекье ван атана хьи, гьана тӀагъун ава лагьана, яни чкӀана физвай гьавадихъ галаз азарар ава лагьана. Абуру гьанал меслят авуна, бязибуру икӀ лагьана, бязибуру акӀ лагьана, эхир элкъвена хкведайвал хьана. Гьа чӀавуз ибурал Абдуррагьман бин Авф лугьудай сагьаби гьалтна, Аллагь адалай рази хьурай, икӀ лагьана: вичиз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьудайла ван атанва, гьи ятӀани хуьре, гьи ятӀани уьлкведа эгер тӀагъун аватӀа, яни азарар чкӀанватӀа, гьаниз фимир, вуж гьана аватӀа, гьана акъатмир. Яни и гьадис ван атанвачир гьабуруз, сагьабайриз чизвачир. ГьакӀ тирвиляй абуру гьар жуьре фикирар лугьуз хьана. Садбуру фида лугьуз, садбуру хкведа лугьуз, амма и гьадис чизвачиз, ахпа агакьайдалай кьулухъ табе хьана вири элкъвена хтана. Ва маса мисални гъин, Аллагь سبحانه وتعالى Ат-Талакь сурада лугьузва хьи, وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. КӀвачел залан дишегьлияр, кас дуьньядилай, яни итим дуьньядилай фейитӀа, ва я ки касдиз чара авуртӀа, тӀалакь гайитӀа, абуру гуьзетзавай йикъар аял жедалди я, эгер кӀвачел залан яз хьайитӀа. Ва Аль-Бакъара сурада лугьузва хьи Аллагь سبحانه وتعالىди: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. А дишегьлияр, чпин итимар, ксар дуьньядилай фейила, гъуьлуьз хъфиз кӀан хьайитӀа, 4 варзни 10 югъ гуьзетзава. Яни 4 варзни 10 югъ тахьанваз масадаз гъуьлуьз хъфиз ихтияр авач. И кьве аят кӀелна Али ибн Аби ТӀалиб رضي الله عنه ва гьакӀни Абдуллагь ибн Аббас, абуру икӀ лугьузвай тир: эгер кӀвачел залан дишегьлидин кас дуьньядилай фейитӀа, дуьньядилай фена, месела, са вацралай аял хьаназ хьуй, ада мадни гъуьлуьз хъфиз ихтияр авач та 4 варзни 10 югъ гуьзет тавунваз. Ва я ки кас дуьньядилай фенвай дишегьли я кӀвачел залан, 6 вацралай аял жезваз хьайитӀани, 4 варзни 10 югъ алатнаватӀани, гьа 6 вацралай аял хьайидалай кьулухъ ахпа гъуьлуьз физ жеда лугьузвай тир. И кьве сагьаби и аятрин гьакӀ гъавурда кьунвай, вучиз лагьайтӀа абуру исятда къвезвай гьадис агакь тавунвайвиляй. Вучиз лагьайтӀа Бухари ва Муслима риваятнавай гьадисда Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم Сабиа аль-Аслами лугьудай дишегьли, гьадан кас дуьньядилай фена са шумуд къалалай аял хьайиди я. Ахпа адаз икӀ лагьана: вавай гъуьлуьз фейитӀа жеда масадаз аял хьайидалай кьулухъ. Яни 4 варзни 10 югъ гуьзетзавай туш. Алимри лугьузва, са шакни авач, Али ибн Аби ТӀалиб رضي الله عنه, Абдуллагь ибн Аббас, Аллагь абурулай рази хьурай, абуру и гьадис агакьнавайтӀа, гьелбетда, и гьадис кьадай тир абуру, чпин фикир къерехдиз тадай тир. Яни гьабуру чпин фикирни чпин кьиляй къачунвач, Къуръандин аятрин гьакӀ гъавурда кьунва, Аллагь абурулай рази хьурай. Ва и 4 варзни 10 югъ гуьзетун, има кас дуьньядилай фенвай кӀвачел залан тушир дишегьлидиз аид я. Кьвед лагьай себеб, далил агакьун мумкин я, амма кьабул тавун мумкин я. Белки рикӀелай алатнава, белки, яни и агакьарнавай рави зайиф акуна. Имам Муслима риваятнавай ихьтин кьиса хьанва, Фатима бинт Къайс лугьудай сагьаби я, Аллагь адалай рази хьурай, гьадаз тӀалакь ганвай тир вичин касди, пуд тӀалакь ганвай. Яни ам никягь хъижезмач ман, ва адаз тӀуьн-хъун, кӀвал-югъни гун итимдин хиве авай туш. Ва касди тӀалакь хьайидалай кьулухъ мух ракъурнавай тир гьадаз, ва ам кьабулнач ада, хъелна. Ва и месэла Пайгъамбардал хкажурла, Пайгъамбардини عليه الصلاة والسلام лагьана хьи, эгер пуд тӀалакь хьанватӀа, пуд сефер чара хьана, яни михьиз яргъал хьанватӀа, адаз тӀуьн-хъун ва кӀвал-югъ гун итимдин хиве авач лагьана. Гьелбетда, кӀвачел залан яз хьайитӀа, гьа аял жедалди адаз тӀуьн-хъун агакьарун касдин хиве авайди. Аллагь سبحانه وتعالى Къуръанда лагьанва хьи, وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن. Эгер а чара хьанвай дишегьлияр кӀвачел залан ятӀа, адаз тӀуьн-хъун агакьарая, гьатта аял жедалди. Амма Умар ибн Хаттаба, أمير المؤمنين, Аллагь адалай рази хьурай, кӀвачел залан ятӀани туштӀани, гьадаз вичин гуьзетзавай йикъара тӀуьн агакьарна кӀанзава лугьузвай тир. Ва и гьадисдикай хабар гайила, яни Пайгъамбарди итимдин хиве авач лагьай гьадис агакьарурла, ада икӀ лагьана: чна Къуръандин аят тадач лагьана, са дишегьлидин гафариз килигна, белки адан рикӀелай алатнава лагьана а кьиса. Яни Пайгъамбарди, яни гьакъикъи лагьанвани лагьанвачни, белки адан рикӀелай фенва жез лагьана, кьабулнач. Амма са шакни авач, гьадис сагьигь я ва касдин хиве авай туш. Вучиз лагьайтӀа муькуь сагьабийри ам кьабулнавайди. Хьанвай кӀвалах я ва гьакъикъи Пайгъамбарди лагьанвай гаф я, عليه الصلاة والسلام. Пуд лагьай себеб, гьадис агакьун мумкин я Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, амма рикӀелай алатун мумкин я. Ва им жезвай кӀвалах я, им гьатта чи Пайгъамбардизни хьайи тир, عليه الصلاة والسلام, са сефер купӀунал Къуръан кӀелзава, Къуръандин аят рикӀелай фенва. Кьулухъ Убай бин Каъб лугьудай сагьаби галай тир, Аллагь адалай рази хьурай, гьада рикӀел хкайди я. Ва имам Бухариди риваятнавай са кьиса ава, Умар ва Аммар лугьудай сагьаби, Аллагь абурулай рази хьурай, сеферда аваз кьведни жунуб хьанва. Яни ахварай са вуч ятӀани акуна, беден чуьхуьн важиб хьанва. Ва ахварай аватайла, ибур купӀун вахт атайла, Аммара дастамаз къачудайла яд авачиз хьайитӀа, гъилер накьвадиз яна, чина вегьена, капаш-капашдай вегьена, гьикӀ таяммум авуна капӀзаватӀа, эгер беден чуьхуьн важиб хьанватӀа, беденни накьвадай экъуьрна кӀанда лагьана, има гьа накьвада экъвенва. Яни беден накьвада экъуьрнава. Пад элкъуьриз икӀа-акӀа элкъуьрна къарагъна капӀ авунва. Умара, رضي الله عنه, я гьакӀни авунвач, я капӀни авунвач. Ибур кьведа Мединадиз хтайла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди Аммараз икӀ лагьана: Я Аммар, капашар чилиз гьа са сефер ягъана, накьвар михьи хъувуна, эрчӀи капаш чапла капашдин винелай агъуз эвягъна ва чапла эрчӀивилин винелай эвягъна ва чина эвягъвал гьадалди бес жезвай тир лагьана. Яни гъвечӀи дастамаз гвачиз яд гьат тавуртӀани гьа гьакӀ я, беден жунуб хьана, беден чуьхуьн важиб хьайилани яд гьат тавуртӀа, гьа гьадалди, гьа таяммумдал жезвайди. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дуьньядилай фена са шумуд йисар алатайла гьа и гьадис лугьуз хьанва Аммара رضي الله عنه. Умара رضي الله عنه гьадаз гьалтайла лагьана са юкъуз: ам вуч гьадис я вуна лугьузвайди? Яни Умара رضي الله عنه гъвечӀи дастамазди яд гьат тавурла, накьвадал таяммум ийизвай чизва, амма беден чуьхуьн важиб хьайила, гьа таяммумдални беден чуьхуьнни жезвайди чизвачир. Ва и гьадис, и кьиса рикӀелай фенвайди. Лугьузва хьи, я Аммар, ам вуч гьадис я вуна лугьузвайди? Лугьузва Аммара: бес ви рикӀел аламачни чун флан йисуз сеферда хьана, икӀ хьана, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام чаз икӀ лагьай тир. Яни Умара гьатта кьиса рикӀел хъийилани рикӀел хтанач. Ва муькуь сагьабайризни кӀвалах, яни рагъ хьиз чизвай тир, ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, гьа гьакӀ язва. Ва асгьабияр ахьтин инсанар я хьи, Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام гаф агакьурла адаз гьасят табий жезвайди я, са шакни авачиз. Ва кьуд лагьай себебни: гьадис, аят агакьнава, амма масакӀа гъавурда акьазва. Месела, Къуръанда Аллагь سبحانه وتعالىди дишегьлиди галукьайтӀа дастамаз къачу лагьанва. Дишегьлиди галукьун гаф бязи алимри шагьватдал лагьанва, бязи алимри, яни гьакӀа гъил галукьун, яни хам-хамини галукьун, бязи алимри лагьанва хьи, яни алакъаяр хьун мана я. Ва Абдуллагь ибн Аббас лугьудай сагьабиди رضي الله عنه лугьузва хьи, яни дишегьлиди галукьун лагьайла ана, яни деринда алакъаяр хьун мана физва. ГьакӀа гъил галукьайла дастамаз чӀур жезвай туш. Яни инал гьелбетда чна вине кьиле авай, виридалай чирвал авай инсанар вилик кутазва. Ва Абдуллагь ибн Аббас رضي الله عنه виридалай хъсан Къуръандин гъавурда акьазвай сагьаби тир, алим. Ва са мисал чна гьадисрани гъин, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Агьзаб, яни Хандакь гъазаватдай хтайла, пекер хутаз кӀанзавай, Жибраил малаикди лагьана хьи, чна гьала пекер хтунвай туш, и дяведин пекер. Вач лагьана, ягьудар авай Бану Къурайза гьана гъазават ийизвач. Яни Аллагьдин патай эмир атана. Пайгъамбардини صلى الله عليه وسلم асгьабийриз лагьана хьи, рагъданин капӀ чна Бану Къурайзада ийида. Яни фад-фад чун гъазаватдиз акъатна кӀанзава гьаниз. Ва сагьабияр гьасят муьтӀуьгъ хьана, рекье гьатна абур. Фидай рекье рагъданин капӀ хьанва. Бязибуру лагьана хьи, чна гьинал ийида, вучиз лагьайтӀа капӀ вичин вахтунда авуна кӀанзава, Аллагь Таалади Къуръанда гьакӀ лагьанва. Муькуь паяни лагьана хьи, ва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم чаз Бану Къурайзада капӀ ая лагьайди я. Муькуьбуру лугьузва, ада лагьанвайди я, квез фад вач лагьай чӀал я, лагьай чӀал туш хьи капӀ гежар я. Кьве чкадал пай хьана фикирар, бязибуру гьана авуна геж хьанатӀани, бязибуру инал авуна. Ва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم и хабар ван атайла са шейни лагьанач. Яни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин гаф виридав агакьнава, амма садбур сакӀа гъавурда кьунва, садбур сакӀа гъавурда кьунва. Са шакни авач, гьадан фикирни Пайгъамбардиз муьтӀуьгъ хьун я, гьидан фикирни Пайгъамбардиз муьтӀуьгъ хьун я, Аллагь абурулай виридалай рази хьурай. Яни къенин юкъуз мужтагьид, чӀехи алимри сакӀа гъавурда кьуна сакӀа лагьайла, муькуьди сакӀа гъавурда кьуна масакӀа лагьайла, кьведан мекьсадни сад я гьа. Гьабурун кьведан ниятарни килиг михьиди я гьа. Имам Шафии сакӀа гъавурда кьуна, месела, Мисирда, Египетда масакӀа фатва ганва ва гьана авай простой халкьди, жамаатдини имамдиз муьтӀуьгъ хьана амал авунва. Са машатвални авач. Вучиз лагьайтӀа гьакӀан халкьдиз Аллагь سبحانه وتعالىди лагьанвайди, чирвал авачир: чин тийизвай шей чизвайдавай хабар яхъ. Ва, месела, Багъдадда имам Агьмад رحمه الله гьа месэла масакӀа гъавурда кьуна, масакӀа лугьун мумкин я. Гьана авай жамаатдиз вуч лагьанвай: чин тийизвай шей чизвайдавай хабар яхъ, абур чизвайди имам Агьмад я, رحمهم الله. Ва амма илим къачузвай, илим авай сагьибар, месела, имам Шафиини акунва, имам Агьмадни акунва, гьа чӀавуз ачух-ашкар рагъ хьиз субут винел акъатуртӀа, яни, месела, имам Шафиидин делил, субут лап ачух-ашкар я ва къуватлу я. Гьелбетда, имам Шафиидин гаф вилик я. Вучиз лагьайтӀа адав делил гва Пайгъамбардилай, عليه الصلاة والسلام, ачух-ашкар. Ва имам Агьмадазни вичин зегьмет къачурвиляй адаз саваб авайди я. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва: кьве алимди, мужтагьидди ижтигьад авуна, яни зегьмет къачуна, арадал са гаф акъудна, хата хьайитӀа саваб авайди я, дуьз лагьайтӀа кьве саваб авайди я. Фикир це, алимдиз хата хьайитӀани саваб гузва, дуьз хьайитӀа кьве саваб гузва. Гила хквен чун а къисадал. КапӀ гежар авурбур гьахъ тирни, тахьайтӀа вахтунда авурбур? Гьелбетда, са шакни авачиз, вахтунда авурбур гьахъ я. Фикир це исятда. Чаз гьикӀ чир хьана гьам гьахъ тирди? Къуръанда аят ава эхир: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Гьакъикъатда капӀ муъминриз Аллагь Тааладин патай тайинар авунвай вахтара фарз авунвайди. И Къуръандин аят са шакни авачиз субут, далил я. Им сад. Ва гьакӀни гьадисра вуч атанва, вахтар къалурнава, чаз чирнава, рагъдунин капӀ мус ийизватӀа. Жибраил малаик атана Мугьаммад пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, чирнавайди. Ва Мугьаммад пайгъамбардини, عليه الصلاة والسلام, вичин умметдиз чирнавайди. Яни и са шакни авачир, яни стопроцентный далил туна. Шаклу далил вуч тир? Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вуч лагьанвай? Рагъдунин капӀ чна гьана ийида. Лагьанач кьван ада чаз гежар ая. Шаклу лагьайла, яни икӀани гъавурда акьазва, икӀани. А куьне вахтунда капӀ ая лагьанвай Къуръандин аятар ва гьадисар икӀа, акӀа гъавурда акьазвач кьван, гьакӀ хьайила якъин, стопроцентный далил туна, шаклу далилдал фида шей туш. Вад лагьай себеб, хьун мумкин я гьадис агакьнава адав, амма гьадис мансух я. Идаз чизвач ам мансух тирди. Мансух лагьайла, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم эвела лагьанвай гаф я, адал амал хъийизвай туш. Ахпа масакӀа лагьанва. И эхирдай лагьанвай гаф гьадал амална кӀанзавайди. Мисал яз, эвела асгьабийри, яни Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم чирайвал, капӀ ийидайла, рукуъдиз фидайла, капашар метӀерал эцигзавач, юкь агъузайла, кьве метӀен арада твазвай тир капашар. Ахпа Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьана хьи, капашар метӀерал эцигия ва гьакӀ рагьатни я, рукуъдиз фейила. Ва Сагьигь Бухаридин гьадис я хьи, а эвел лагьанвай гафар адаз амал хъийизмай туш. Алим сагьаби тир Абдуллагь ибн Масуд رضي الله عنه эвелан лагьанвай гьадисдиз амал ийизвай тир лап са вахтуналди. Ва адаз хабар авачир, ам мансух хьанвайди, яни адал амал хъийин тийизвайди. Амма гьелбетда Абдуллагь ибн Масуд رضي الله عنه и эхирда лагьанвай гьадис ахпа ван атайла фикир дегиш хъувунвайди. Ругуд лагьай себеб, гьадис агакьнава, амма ижма авай хьиз хьана, ва я гьадалай къуватлу далил ва шак авачир гьадис авай хьиз хьана, гьам кьуна и гьадис кьабул тавун. Мисал яз гъин чна, Бухари ва Муслимда атанвай гьадисар я, Абдуллагь ибн Аббаса лугьузва хьи, رضي الله عنه, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьанва: إنما الربا في النسيئة. Риба анжах геж хьайила жезва. Мисал яз, 1 кило къуьлуьник 2 кило къуьл дегишарзава. Абдуллагь ибн Аббаса лугьузва хьи, ина машат авач, риба жезвач. Риба мус жезва, а 2 кило гузвайда пакагь вахгуда лагьайтӀа. Амма гьахъ вуч я? Имам Муслима риваятнавай гьадис. Убада бин Самит лугьудай сагьабиди лугьузва хьи, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанва: أن الربا يكون في النسيئة وفي الزيادة. Гьадисар пара авайди. Риба артух хьайлани жезва ва гьакӀани геж хьайлани. Яни 1 кило къуьлуьник 2 кило къуьл гъиляй-гъилиз дегишардайла, Абдуллагь ибн Аббасаз машат аквазвач. Амма гьелбетда им риба я, гьарам я. Вучиз лагьайтӀа гьадис ачух-ашкар я. Ва и карда ижма авайди. Ва и рибадин ихтилат, гьелбетда, тарсариз яб гун тавунвай инсан им гъавурда акьадач. За, الحمد لله, ютубда кьве тарс эцигнава рибадикай. Яб гайитӀа, إن شاء الله, там гъавурда акьада. Риба гьи шейэр ава, мус ава, гьикьван ава, вуч шартӀар ава. Ибур гьар са мусурманди чир хьана кӀанзавайди. Вучиз лагьайтӀа мусурманди гьар юкъуз мал-девлет, пулдихъ галаз ара авайди. Маса гун, къачун, дегишарун ва гьакӀа. Риба, чан стхаяр, зина гунагьдилай еке гунагь я гьа. И риба незвай инсан Аллагь ва Расулдихъ галаз дяве тухузвай инсан я. Аллагьди вичи саламатрай. Килиг стха, и кар чир хьана кӀанзавайди гьа чаз. Яни и къисада Абдуллагь ибн Аббаса ван атанва хьи, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم ихьтин гаф лугьудайла: إنما الربا في النسيئة. Мана, яни анжах геж хьайила риба я, тахьайтӀа туш. Яни, месела, къуьл къуьлуьник дегишардайла гъиляй-гъилиз хьана, муькуь пата пара хьайитӀани машат авач. Яни Абдуллагь ибн Аббас Пайгъамбардин إنما гафуникай галкӀанва. Яни анжах геж хьайитӀа риба я, тахьайтӀа туш. И анжах гаф гьатта адаз муькуь гьадис ван атайлани кьабулнавач. Яни артух хьайитӀа риба ава лагьай гьадис атайлани кьабулнавач. Амма гьелбетда ижма я, муькуь вири сагьабийри ам кьабулнавайди ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин гафунин дуьзгуьн гъавурда кьунвайди муькуьбур. Риваятар ава хьи, Абдуллагь ибн Аббас ахпа и там гъавурда кьурдалай кьулухъ гафунилай элкъвена, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьайвал, риба кьве жуьре ава лагьанвайди. Аллагь абурулай виридалай рази хьурай. Ва кьве гьадисни сагьигь я, ва алимри лугьузва хьи, яни дегишардайла гъиляй-гъилиз тавуртӀа, и риба чӀехи я, а артух авуна ийизвай рибадилайни. Гьелбетда, кьведни гунагь я, гьарам я, ва кьведни чӀехи гунагьар я, амма муькуьд гьадалайни чӀехи я. Амма Абдуллагь ибн Аббас رضي الله عنه эвела масакӀа гъавурда кьунвай тир. Ва ирид лагьай себебни алимди зайиф гьадис кьун мумкин я, сагьигь хьиз хьана. Месела, машгьур гьадис авайди я, кьве ракат капӀ ийизва, Фатигьа кӀелдалай кьулухъ 25 сефер зикр ийизва, рукуъдани 25 сефер зикр ийизва, саждадани зикр ийизва, жез хьайитӀа гьар юкъуз ийизвай капӀ я, ва яки гьафтеда са сефер, ва яки вацра са сефер, гьич тахьай уьмуьрда са сефер ийизвай. Амма гьадис зайиф я, имам Агьмада лагьайвал, رحمه الله, лугьузва хьи, إنها لا تصح عن النبي صلى الله عليه وسلم. Пайгъамбардилай сагьигь атанвай туш лугьузва. Яни пайгъамбарди авур кӀвалах туш, عليه الصلاة والسلام. Бязи алимри гьа гьадис риваятар сагьигь хьиз хьана лагьанва, ижтигьад авуна, сагьигь я лагьана, гьадаз амални авунва ва бязи халкьарни ийизва, амма гьадаз амал ийизвай туш. Амма сагьигь гьадис туш. Ва яки, месела, дуьа авурдалай кьулухъ чина капаш вегьун, бязи гьадисар атанва. Бязи алимриз гьам сагьигь яз акуна лагьанва халкьари ва чина капаш вегьезва бязири. Амма гьадис зайифди я, чина капаш вегьезвай туш дуьадилай кьулухъ. Вучиз лагьайтӀа Пайгъамбардилай, صلى الله عليه وسلم, гьикьван гьадисар атанва, гъилер хкажна дуьаяр авур вахтар хьанва. Са риваятра атанвач хьи, гьа сагьигь, чина капашар эвягъ хъувуна лагьана. Гьа ибур я бязи себебар алимрин арада жезвай чара-чара фикирар, хилафар. Ва ахирдай суал. Чна вучна кӀанзава? Чаз чизва хьи, инсанар пуд тайфа ава, пуд группа. Сад лагьайди алимар я, мужтагьидар я. Яни вичин кьиливди, вичин илимдал Къуръан ва сунна чизвай алимар я, абуру ижтигьад ийизва, фикир акъудзава. Ва кьвед лагьай группа кӀватӀалди илим авайбур я, имам Агьмада вуч лагьана, далил вуч я, имам Шафииди вуч лагьана, далил квекай кьунва. Ва гьелбетда, аквазва хьи, имам Шафиидин далил лап ачух-ашкара я, Абу Гьанифадин далил зайиф я, гьелбетда, имам Шафиидин гаф вилик кьада, фарз я. Яни гьи илим авай инсанни, гьелбетда, алимрин гуьгъуьна физвайди, гьабурун фагьумдал. Ва Пайгъамбардин гаф, عليه الصلاة والسلام, ва яки Къуръандин аят, ижма, рай хьиз винел акъатайла, гьелбетда, Къуръандин гаф ва яки ижмадай акъатзавай туш ам. Гьич тахьай жумгьурдай ва яки вичин мазгьабдай. Амма пуд лагьай десте, группа, гьавам жамаат. Я ктаб чизвай туш, я кӀелун чизвай туш, я Къуръандин аятрай гьикӀ гьукум акъуддатӀа чизвач, гьадисар чизвач. Абуруз Аллагь سبحانه وتعالىди гьа кине кьвед лагьай группадиз лагьанвай хьиз лагьанвайди я: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Чин тийизвай шей чизвайбурувай хабар яхъ. Чизвайбур вуж я, ви уьлкведа ви гъил нив агакьзаватӀа, нивай хабар кьаз жезватӀа, ваз вуж Къуръан ва суннада, сагьабийрин фагьумдал физвай хьтин, алимрин гуьгъуьна физвай инсан яз аквазватӀа, вуж Аллагьдикай кичӀела, диндал амал ийизвай, чан эцигнавай инсан гьим ятӀа аквазватӀа, гьадан гуьгъуьна физвайди, гьадавай хабар кьазвайди я, ва гьадани аквазва хьи, Къуръанда аят кӀелна, гьадис кӀелна, алимрин фагьумдалди ваз жаваб гузва, вунани амал ийизва, къияматдин юкъуз Аллагь Таалади вуч лагьанай ваз, чин тийизвай шей чизвайдавай хабар яхъ, вунани хабар кьуна амал ийизва. Ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, и дин икӀ регьятарнавай. Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم чи арада авачтӀани, амма гьадан варисар, наследникар, алимар ва алимдин патав гвай илим къачузвай инсанар регьятарнава, дуьньяда авазва, ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз. Ва гьакӀни а уьлкведа, а хуьре эгер са илим авай инсан анжах са мазгьаб кьуна физватӀа, ва гузвай жавабар анжах гьа са мазгьабда ваз гузватӀа, вазни чизвайди гьам я, са машатвални авач, са машатвални авач гьа мазгьабда фин. Эсас гьам я мазгьабда фирай, акъида ва фикъгьдал. Ва гьакӀни а тӀвабурукай тахьурай, фикъгьдал имам Шафии, акъидадал Абул-Гьасан ал-Ашари, Матуриди, тӀарикъа Накъшбандия ва гьакӀа ана агъуз философияр ва гьакӀан гафар лугьузвайбур тахьурай, Аллагьди вичи саламатрай. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.